Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Hörmətli көрерменләр, әзиз qarindoshlar. Qalbdan qalbga nomli programmamızның 21-ci sanını görüşünlərni qarşı alımız. Allah subhanahu va taala bu mübarək günlərdə hər günü nurgun hayatımızda intayin qimmatli bo'lgan bo'libmi mushundaq ajr hasanat Allah subhanahu va taoloning mukofoti hassilab tarqatildigan, berildigan bu mübarək günlərdə qilib olgan har bir eng kichik amalimizmi boshqa vaqtga selishtirganda hassilab ortiq bo'lgan mushundaq mübarək kunlarda ustozlarimiz orqali har kuni huzuringlarda bo'lyapmiz. Rabbim subhanahu va taolo bu oyda qilgan barliq amallarimizni va mushu programmada so'zlangan barliq mazmunlarni haqiqiy to'g'ri tushunib va uningga amal qilib Allohning roziligiga erishgan shu baxtli mo'minlardan qilishini Allohdan tuvanchilik bilan so'raymiz. Qadrli ko'rmanlarimiz, bugun biz tunugin e'lonimizda bergandek hayotimizda, mo'min hayotida intayin muhim bo'lgan temalarning biri bo'lgan Allohdan qo'rqishning fazilati haqida to'xtalganligimizni e'lon bergandik. Inshaalloh qisqa vaqtimiz qisqa bo'lgan bo'lsa-mu, tema intayin qancha program qilsak arziydigan bir tema, doim o'zimizni ham izlanishimiz kerak bo'lgan. Lekin shu vaqtimizga sig'dirishga tirishimiz. Bugungi programmamizning aziz mehmoni hammalarga tanishib bo'lgan ustozlarimizdan Sharq Turkiston Ulamolar Birligi muavin raisi, ya'ni da'vat bo'limi mas'uli, shundoqla xalq bilan munosabatlar bo'limining mas'uli Muhammad Umar Qarajim taklif qildik. Qimmatli vaqtdan chiqarib kelganligi uchun ko'pdan ko'p rahmat aytamiz. Sizga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Qadrli ko'rmanlarimiz, programmamiz YouTube va Facebook kanallarimiz orqali tarqatilyotidi. Ekran oldida chiqib turayotgan nomerimiz shundoqla ijtimoiy fikr vositalaridagi aloqa vositalarimiz orqali programmamizga aloqador har qanday fikr taklif bo'lsa berishinglarni, savollaringlar bo'lsa so'rashinglarni umid qilamiz. Shundoqla ko'plagan qarindoshlarimizning foydalanishi uchun ham baharlab qo'yishni ham unutmag'aysizlar. Undaqda programmamizga kirib ketsak, hurmatli ustoz. Hamda normalda hamda inson tabiatiga Alloh subhanahu va taolo tabiatimizda qo'ygan sifatlarning birisi, ya'ni qo'rqish inson tabiatida bor narsa, bizga keladigan ziyondan, xatarlardan, yirtqich hayvonlardan degandek bu tabiiy bir hissiyot hamda bu. Normalda ham masalan Allohdan qo'rqish degan vaqtidami, ya'ni nimishqa Alloh zolimmiki, men Allohdan qo'rqay. Alloh o'zining qanchalik mag'firatlik, rahimdil ekanligini sifatlagan nurg'un nimasi bor hamda. Biz Allohga iymon etgan mo'minlarmiz. Ham inson uning ustiga mushu bir narsadan qo'rqsa uningdan yiroq turadi, qochadi. Ammo Allohdan qo'rqqan kishi dal aksicha Allohga yuzlanadi, yaqinlashadi. Texambak uni rozi qilish uchun tirishadi. Shunga Allohdan qo'rqish degan nima degan savoldan kirgan bo'lsak. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu va nasta'inuhu va nastag'firuh va na'udzu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu va man yudlil fala hadiya lahu. Va ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lahu va ashhadu anna Muhammadan abdullohi va rasuluh sallallohu alayhi va ala alihi va sahbihi va man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Alloh subhanahu va taolo bu muborak Ramazonda yuziga loyiqida ibodat qilishga muvaffaq qilishini, qiyomat kuni Rayyon darvozasidan jannatga kira oladiganlarning qatoridan qilishini Alloh subhanahu va taolodan tilayman. Alloh subhanahu va taolo muhojiratdagi xalqimizni mushu Ramazonning qadrini bilib, g'animat bilib, bir qancha kun qoldi. Chiqitishdan burun Alloh taologa taqimi yaqinlashadigan amallarni qilishga muvaffaq qilishini, shuning bilan birlikda diyorimiz Sharqiy Turkistonda qolgan ig'ir kunlarda o'zining ibodatlarini qilolmayotgan, ro'zalarini tutolmayotgan, o'zining islomini yashayolmayotgan ash xalqimizga Alloh taoloning pat yaqinda chiqish yo'l berishini Alloh taolodan tilayman. Endi savolimizga kelsak, yuqori degandek insonning tabiati qo'rqish degan narsa insonning tabiatida bor. İnsan itdan qo'rqidi, o'tdan qo'rqidi, o'zidan cho'ng zolimlardan qo'rqidi, nurg'un narsalardan qo'rqidi. Ammo bu yerdagi Allohdan qo'rqish degan gap o'xshamaydi tubdan. Allohdan qo'rqish degan gap Alloh subhanahu va taoloninki davomliq uningki bizning ish harakatlarimizni ko'rib turganligini, Alloh taoloninki naqadar katta qodir, hammaga qodir zot ekanligini va biz mushu dunyoda ozgina vaqt bizga berilgan sharoitda, fursatda yashab Alloh taoloning oldiga berib hisob berishga turdiganligini inson qalbida his qilishning o'zi yani bu Alloh taolodan qo'rqish. Allohdan qo'rqish, Allohdan ayminish. Alloh subhanahu va taolo meni yaratdi, men ojiz bir banda, mushunda turib Allohning ziminda yashayman, Allohningki rizqini yeyman. Alloh taolo menga bergan kuch quvvat bilan harakat qilaman, mushunda turib men qandaymi Allohga osiylik qilay degandek qalbi Allohdan ayminishning o'zini Alloh subhanahu va taolodan haqiqiy qo'rqish deb atsak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bizning sirlarimizni, oshkorlarimizni, qalbimizni yushug'anni, nimani o'ylayotganligimizni hammani Alloh subhanahu va taolo bilib turdi. İnsanların nefesleri Alloh subhanahu va taolo kiramen katibin bunu xotirlab turdi. Qilgan etganlari hammasi yazilib turdi. Qur'oni Kerimda shunga Alloh taolo va asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi zatis sudur. Sizlar so'zlaringni oshkor qilinglar yoki maxfiy qilinglar. So'zlaringni maxfiy yoki oshkor qilinglar. Alloh subhanahu va taolo hammani bilib turadigan, hatto qalbda so'zlamagandan bilib turadigan zot. Loyiqi bilan biladi. Unda boshqalarga o'xshash so'zlatib beqib, intob etib beqib, nima deydiki mau deb yoki mikroskop qalab beqib, yoki bir narsa bilan tekshirib beqib emas. Alloh taolo uning qalbiga yushug'anning hammani bilib turdi. Shunga ala ya'lamu man xalaq va huval latiful xabir. Alloh taolo bu yerda eng yengchika, eng latif, nozik, hamma sirlarni biladigan, hamma ishdan xabardor bo'lgan zot uni bilmay qolamdi. U zot shu yaratdi emasmi? Yaratgan zot, mush maxluqotni yaratgan zot uni bilmay qolamdi. Sening hamma ishlaringni biladi deydi. Shunga ko'pincha vaqtlarda insonlar gunohga tushib qolishi nimadan desa, o'zining g'ofilligidan, iymonining ojizligidan, irodasining ojizligidan. Alloh meni ko'rib turdi, Alloh mendan hisob oladi, Allohni oldiga borib hisob berma deganni unutib qolgan yoki sahvan bo'lgan vaqtida shu ondan keyin inson gunohga tushib qoladigan ishlar bo'ladi. Shu inson o'zininki mayli yashagan yurtida bo'lsin, mayli safar qilganda bo'lsin, mayli havoda uchayotgan vaqtda bo'lsin, mayli dengizlarda, parxutlarda minayotgan vaqtda bo'lsin, hatto dengizning ostidagi g'avvosotida mangan holatlar bo'lsin, hammani Alloh taolo bilib turdi. Mening ish harakatlarimni bilib turdi, qalbimdagini bilib turdi degan bu his tuyg'a insonning qalbiga hosil bo'lgan vaqtida shu Alloh taologa bo'ysunmay, Alloh taologa itoat qilmay, Alloh taolo unga bergan fursatdan shu foydalanmay qilishi mumkin emas. Illoki shunaqa g'ofillik, mushu his tuyg'ular ojizlashgan vaqtida inson ezib qilishi mumkin. Bo'lmasa inson shu mush his tuyg'a insonning qalbiga to'liqlangan vaqtida undan keyin haqiqiy muttaqi nurg'un ishlarni qila oladigan. Shunga ba'zil deydi, Allohdan qo'rqqandan hamma odam qo'rqadi. Allohdan qo'rqmagan hamma odamdan qo'rqadi deydi. Allohdan qo'rqqan kishi Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaydi. Erkin, ozod. Boshqalarning nim deb qilishi, ani qilsa, mani qilsa deb salomi, unda ish yo'q. To'g'rimi? Alloh rozi bo'lamdi, qiladi. Boshqalarning gaplari, malomatlaridan shu qo'rqmaydi. Ammo Allohdan qo'rqmay, boshqalardan qo'rqqan kishi hammadan qo'rqadi. Ota-onasidan qo'rqadi, boshqa zolimlardan qo'rqadi. Haq yuz obro'yim to'kilib ketadimi, haq munda qilsa dami deb undan qo'rqadi. Demak, xulosalab aytgan vaqtida Allohdan qo'rqqan odam dunyoda eng katta odam bo'ladi. Allohdan qo'rqmagan odam hamma narsadan qo'rqadigan shu odam bo'ladi. Hatto oddiy vasvasa, shaytonning vasvasalaridan qo'rqadigan bo'ladi. Uyg'on jabbor zolimlardan emas, yolg'iz oddiy vasvasadan qo'rqadigan, hamma narsa gumon bilan qalaydigan bunda bo'lib qoladi. Shu Alloh taolo insonlarni insonlardan qo'rqmay yaratquchi bo'lgan, sirlarini, maxfiyatini bilib turadigan, Dunyoda qilgan yaxshi amallarga oxiratda mukofot beradigan, qilgan yomon amallarga oxiratda jazolaydigan, o'zidan qo'rqishga tashabbus qilib nima deydi? Ataxshawnahum fallohu ahaqqu an taxshawhu in kuntum mu'minin. Sizlar ulardan qo'rqyapsizlar. Ulardan qo'rqamsizlar. Amaliyotda haqiqiy qo'rqishga tegishlik yaxshilik bo'lgan zot Allohdir. Sizlar haqiqiy iymon etgan bo'lsanglar, agar iymoninglar bo'lgan bo'lsa deydi. Yana bir oyatda Alloh subhanahu va taolo yastakhfuna minan nas va la yastakhfuna minallahi va huwa ma'ahum iz yubayyituna ma la yarda minal qawl va kana Allohu bima ya'maluna muhita. U insonlar, u munofiqlar, u gunohkorlar nurg'un ishlarni insondan, insonlardan hayo qilib yushirdi. O'zi bilan davomli birga bo'lgan Allohdan hayo qilib ulardan yushurmaydi, ulardan xijil olmaydi. Chunki ular Alloh rozi bo'lmaydigan nurg'un tadbirlarni, nurg'un planlarni shu kechasi o'rinlashtirdi. Alloh subhanahu va taolo ularning qilmishlarining hammasini, butun maxfiy sirlari oshkorasi hammasini bilib turuvchi zot deydi. Amaliyotda bunday ishlar jiq. Allohdan hayo qiladigan, Allohdan ansiraydigan, Alloh rozi bo'ladimi yoki Alloh menga g'azab qiladimi deb buning hisobini qildiganning o'rniga paloni nimada, pistoni nimada, aning achchiq kelib qoladimi, bunda ma gapni desam ma xo'sh bo'ladimi deb xalqning roziligini izlaydigan, uningki g'azabidan qo'rqadigan, Allohning g'azabidan qo'rqmaydigan, Allohdan hayo qilmay, xijil olmaydigan bunday insonlar chu nihoyat ko'p. Yana فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Sizlar insanlardan qo'rqmanglar. Haqiqiy mo'min bo'la olsanglar mendan qo'rqinglar. Ya'ni va iyyaya farhabun, yana bir oyat. Mendanlam qo'rqinglar deydi. Farhabuni demak iyyaya degani bu yerda ulamolar taxsisni ifodalaydi deydi. Mendanlam qo'rqinglar. Faqat mendanlam qo'rqinglar, hech kimdan qo'rqmanglar deb. Bu qo'rqish degan shu ro'zimi aş taqvalıqni, Allah'dan qo'rqishni, taqvalıqni hosil qilish uchun yo'l qo'yilganligi oyatda bayon qilingan. Sizlar taqvodorlikni hosil qilishinglar uchun, qo'lga keltirishinglar uchun bu Ramazondan Allohdan qo'rqishni qo'lga keltirib chiqishinglar uchun farz qilindi degan oyatning mazmuni bor. Ulamolar shu taqvodorlikni tunishtirib nima deydi desa, tunjisi al-xavf minal jalil deydi. Hammadan katta bo'lgan Allohdan qo'rqish. Vel amalu bit-tanzil, Alloh o'zi tushirgan Qur'oni Karimga, kitobga amal qilish. Vel qanaatu bil qalil, Alloh berganiga rozi bo'lib qanoat qilish. Vel isti'dad li yawmil rahil, ya'ni oxirat kuniga tayyorlik qilish. Taqvo shundan iborat. Shu Qur'onga amal qilish, qanoat qilish, oxirat tayyorlik qilish, nima desa, shu xavfdan, Allohdan qo'rqishdan chu kelib chiqadi. Kelib chiqadi. Alloh rozi bo'lsin. Haqiqatan demak, yani aslida Rabbimiz insonni haqiqiy erkinlikka chiqarish, haqiqiy hur qilish uchun uning buningdan masalan shu islom davri dastlab kelgan vaqtlardami sahobalarning so'zlariga qarasak, ya'ni nurg'un ilohlarga cho'qinishdan yolg'iz bir Allohga haqiqiy hurlikka chiqarish uchun keldi bu din deb Alloh subhanahu va taolo haqiqatan. Endi shu bu qo'rqishni qo'lga keltirgan, bu sifatni, ya'ni Allohdan haqiqiy ravishda loyiqida qo'rqishni qo'lga keltirgan mu'minlarda, musulmonlarda uning hayotida qanday nima natijalar maydonga keldi bu haqda? Endi yuqorida Alloh taoloninki nurg'un oyatlarda biz bir muncha oyatlardan bir qanchisini bayon qildik. Nurg'un oyatlarda insonlardan qo'rqmay, boshqa narsalardan qo'rqmay, o'zidan qo'rqishga tashabbus qilganligi, buyurganligi, boshqalardan qo'rqmaslikqa nima qilganligi, amr etganligi, ya'ni biz angladik. Endi mushu dunyoda qo'rqqanlar, Allohdan qo'rqishni qo'lga keltirganlar, haqiqiy mo'minninki haqiqiy hayoti oxirat. Shu ozg'ina berilgan fursatda Allohdan qo'rqishni qo'lga keltirganlar, bu oxiratda buning mukofoti qanday erishadi, buning mukofoti nima, buning fazilati nima, dunyoda Allohdan qo'rqqanlarga Alloh taolo nimani tayyorlab qo'ygan desak, Alloh subhanahu va taolo sura insonda inna nakhafu min robbina yawman abusan qamtarira deydi. Biz Parvardigorimizdan insonning qo'shumillari turilib ketadigan, chiroylari purilib ketadigan, eng qo'rqinchli Muşunda bir kundan azobidan qo'rqamiz. Mush kunda Parvardigorimizdan biz bizga bir zulm yoki bizga bir azob kelib qolarmi? O'zimizning dunyoda qilgan yomon gunohlarimizninki, yomon qilmishlarimizning tufaylidan Allohning oldida biz mushu Allohning qattiq azobiga duchor bo'lib qolamizmi? Deb mushunda qo'rqamiz. Mush qo'rqamiz deb endi e'tiqod qilib, qo'rqib yashagan bo'lg'achqa Alloh taolo buning oyig'ida nima deydi? Fevaqahumullahu sharra zalikal yawm. Dunyoda qo'rqib yashagan bo'lg'achqa Alloh taolo Allah ularni aş kunning yomonligidan saqlaydi deydi. Bunun mukofotiga yana velaqqahum nadratan va surura. Alloh taolo ularga shu xursandlik, nihoyatda nurliq ichida ularni qarshi oladi, ular bilan uchrashadi deydi. Va jazahum bima sabaru jannata va harira. Oyig'ida shu beshiga kelgan musibatlardan Allohdan qo'rqib, nurg'un gunoh ma'siyatga yaqinlashmagan, inson nafsini kontrol qilib Allohdan yaqinlashmagan, buningga sabr qilgan, Allohdan qo'rqib nurg'un gunoh ma'siyatlarni qilmagan munda insonlarga jannatni va ipaklarni shu ipaklarni biz ularga mukofot qilib beramiz deydi. Ular o jannatda sapalarga yulinib turib xotirjam holatda munda bir birisi bilan shu suhbatlashadi. Ular o jannatda hech qanday qistadigan, ta'lif etadigan kunni ko'rmaydi yoki zimiston so'qoqni chu his qilmaydi. Ularga jannatda jannatninki soyillari hamma tarafda bunday yaqinlashib turdi. Uning mevalari shu yaydab bo'lg'icha oldiga so'zilib kelib bo'ladi. Demak, jannatda nurg'un mukofotlarning borligi Alloh taolo nimaga bog'ladi desa, dunyoda Allohdan qo'rqishga bog'ladi. Bu qo'rqish amaliyotda men qo'rqdim deb qo'yish bilan emas, amaliy hayotida yashagan kishilar. Amaliy hayotida yashagan kishilarni Alloh taolo oxiratda ash kunning yomonlikdan saqlaydi. Alloh taolo uning badaliga ularni shu nihoyatda xursandlik, o'ziga loyiq bir ravishda ularni qarshi oladi deydi. Hem yana Peygamber aleyhisselam hadis kudusida Allah Teala'nınki ve izzeti ve celali la ecma'u ala abdi khawfeyni ve emneyn. Mening izzetim, kattılığım bilan qasam deydi Allah Teala hadis kudusida. Men bendemge bir bendemge ikki qo'rqinchini va ikki xotirjamlikni jo'g'lamayman. İza khafani fid dunya amintuhu yawmal qiyamah. Ve izâ aminani fid dunya akhaftuhu fil âkhirah dedi. Menden dünyada qo'rqib, mush qo'rqishning taqozosi bo'yicha men buyrug'imni qilib, ijro qilib, men to'sqandan yenib, mening roziligim uchun yashagan bo'lsa, qiyomat kuni xotirjam qilaman dedi. Shun qiyomat kuni xotirjam bo'ladigan nurdek munbarlarning ustida o'ltiradigan nurg'un bandalar bor. Xo'sh. Agar menden dunyoda xotirjam bo'lsa, Allah Teala azaplaymi degan bilan qani bir azob kelmadi-ku. Biz yashayotimiz-ku. 15-20 yil o'tdi, 30 yil oldi, 40 yil oldi. Anda oldi, manda oldi deb hech kim bo'lmadi-ku deb g'aflatda yashagan manda banda bo'lsa, mening azobimdan xotirjam bo'lar. Men uni oxirat qo'rqitman uni deydi. Uni qo'rqitadigan, u toqat qilolmaydigan shunda azob kuchi men uni kirgizman deydi hadis qudusida. Buni Ibn Hibban rivoyat qilgan hadis. Ham yana Payg'ambar alayhissalom aynani la tamassuhumun nar. İki ko'z var. Bu ikki ko'zni chu qiyomat kuni dovzah kuydirmaydi. Birincisi Allohdan qo'rqib yig'ilgan ko'z deydi. Bugungi kunda mayli Qur'on o'qiyli, mayli namoz o'qiyli, mayli tabliğ so'rinlariga kelili, bir odamning gapidan ta'sirlanib yosh to'kadigan holatimiz chu oz qiliqliq. Alloh taolodan adam yo'q yani. Adam boyada jamoatga duo qilsa, imomdan ta'sirlanib yig'laydigan bo'lishi mumkin. Ama haqiqiy qo'rqadigan odam chu hech kim yo'q yerda. Allah ko'rib turdi meni. Ey Allah, mening gunohlarimni o'zing bilsa. Men bilmaydigan nurg'un taqsirotlarim bor, buni o'zing bilsa. Sen mening gunohlarimni kechirgin. Men ojiz bandam. Men sening azobingga toqat qilolmayman qiyomat kuni. Men gunoh qilgan bo'lsam, sening rahmating chu, sening afving mening gunohlarimdan kengri ey Robbim. Sening rahmati vasiat kulli shay. Sen mening rahmatim hamma narsaga umumlashidi debsa ey Robbim, men ash-shayning qatorida. Men rahmatingga og'in. Deb Allah Teala'dan qo'rqib yig'ilgan bunday ko'zni chu Allah Teala kuydamaydi. Yana biri Allah yo'lida i'la kalimatillah uchun musulmonlarning diyorini qo'g'dash uchun, musulmonlarning ippitini, qinini qo'g'dash uchun, jinini qo'g'dash uchun, melini, diyorini qo'g'dash uchun muhofazat qilgan ko'zni uchun qiyomat kuni Alloh taolo kuydamaydi deydi. Ya'ni jannatda deyildi ekan Alloh taolo jannat ahlininki qanday bir bilan suhbat qilishganligini bizga bayon qilib va aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalun deydi. Jannatda safalarda o'ltirib ziyorat qilishadi ekan. Cennet Allah Subhanahu ve Teala hemmeylerini cennet ehlinden qilsin. Cennet kirgan kishilar bir birisi qarindoshlarını sog'inib bir birini ziyorat qilishadi ekan. Ziyorat qilishib safalarda o'ltirib g'ilmanlar, didaklar shu nimaga o'xshaydigan ba'zi rivoyatlar, oyatlarda bayon qilingan sura insonda va yatufu alayhim g'ilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun. Marvoyatga o'xshaydigan suzuk shunda yigitlar chu taxsilarni ko'tarib xizmatini qiladigan shunday yerda o'ltirib jannat ahli bir birisi mungdishadi ekan. Bir birisi ekan so'rashadi ekan. Ahvolingni qanday? Biz dunyoda qandaqdik? Hozir Alloh bizni qanday ishlarga, qanday marhamatlarga qo'ydi bizni Alloh taolo deyishga vaqtida qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Biz dunyoda ailemiz bilan birga davomli Allohdan qo'rqib, Allohning azobidan qo'rqib, Allah'ın cennetini tamah qilib shunday yashaydi. Xo'sh. Famannallohu alayna. Aş qo'rqqanligimizning mukofotiga Alloh taolo bizga cho'q ihson qildi. Bizni jannat ahlidan qildi. Bizni insonning jasadlaridan teshib o'tib ketadigan qattiq dahshatli azobdan bizni saqladi. Inna kunna min qablu nad'u. Biz ilgari Alloh taologa davomli ibodat qilib, davomli Alloh taologa iltijo qilib, duo qilib turibdik. Haqiqatan o Allah Subhanahu ve Teala ço bek yaxşılık qiladigan, bek mehribon, bek şəfqətlik, merhametli zatken deyishib ço o'zining mushu jannat oxiratda jannatga qanday kirib qolganligini bayon qilishib, o'zining dunyoda ço Allohdan qo'rqib yashaganligi, mushuning sababidan Alloh taolo ihson qilib jannatga kirganligini ço bayon qilishidi. Endi biz yuqori degandek yana sahobalar bir qancha namunani olili. Ahırkı sualimiz bu olsun dostlar. Uzun uzatmaymiz. Abdullah ibn Dinar degan kishi Umar ibn Xattob radhiyallohu anhudan bir kuni chiqdim deydi. Xo'sh. Mekke'ye berib biz yo'lning bir yerida, shu Madinadan Mekke'ye minib ekan. Yo'lda Armalı'da bir yer to'xtadik. Bir tursak bir padichi tog'dan padillarini, qo'ylarini haydab akeldi. Umar radhiyallohu anhu padichini bunda sinab beqish uchun "Ey padichi, manga qo'ydim birini satqin" dedi. Degandan keyin men qo'l, men palonninki quliman, men o'zimning qo'y emas bu dedi. Degandan keyin sinash uchun, ya'ni degani men qo'l, ma qo'yli menga omonat. Men va qo'ylarchi xo'jimizningki. Men bu omonat xiyonat qilolmayman dedi. Degandan keyin Hazrat Umar radhiyallohu anhu uni sinab "Xo'jangga bo'ri yeb ketdi" deb qo'yg'ini. Bo'ri yeb ketdi desang bo'ladi degandan keyin padichi nima debdi? Aynalloh. Alloh shu. Alloh nada? Alloh ko'mamdi. Mening bu gapni yolg'onchilik qilganligimni Alloh bilmamdi degandan keyin Hazrat Umar radhiyallohu anhu yig'lab ketdi. Yig'lab ketib shuni bilan u bola bilan birga xo'jasining yoniga bordi deydi. Xo'jasining yoniga berib undan keyin bu bolani necha pulga sotsa deb Hazrat Umar setib oldi deydi. Setib olib undan keyin "A'taqadka fi dunya hadhihi al-kalima va arju an ta'tiqaka fil akhirah." Mush Allohdan qo'rqib, Alloh ko'rib turmamdi degan so'z, degan so'zing dunyoda seni ozod qildi. Oxiratda davzaxdan seni ozod qilishini umid qilaman dedi. Yani bu bir qulninki ifodasi. Dunyoda azot qildi, dunyoda azot qilib, oxiratda azot qilishini Hazrat Umar radhiyallohu anhu umid qildi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu qo'rqqanidan "Vadittu law anni sha'ratan fi janbi mu'min" deydi. Men Amirul Mu'minin xalifa, payg'ambarning safardagi do'sti, hamroyi emas, men bir mu'minning qo'ltig'idagi bir tuk bo'lib qolgan bo'lsamchi. Nima uchun bunday deydi desa, oxiratdagi Allohning rahmatiga erisholmay, Allohning azobiga duchor bo'lib qolgan vaqtidagi holatini eslab shunday degan deydi. Hazreti Umar radıyallahu anhu hepimiz bilimiz Ebu Bekir radıyallahu anhu davrida nurg'un musulmonlarga fathila bo'lgan, nurg'un zakat inkor qilganlarni, zakatni bermaganlarni Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu lashkar ep berib uni bilan urush qilgan, Musaylimatul Kazzab bilan urush qilgan nurg'un jihatlar bo'lgan. Sağlam holatda Peygamber aleyhisselamdan algan amanatni Hazreti Umar radıyallahu anhu topshirgan. Ebu Bekir radıyallahu anhu. Nəhayət müddəti qısqa, amma nəhayət mol ötküzgen vaqtini xilafetini. Umar radıyallahu anhumu xilafetida İslamның altın davri yaştırılgan. Futuhatla İslamnınki dairesi kengaygan, nurg'un diyarlar fetih qilingan, haq aşkar olgan, haq o'zininki meydanını ispatlagan, batılçı haqning oldida bitirib turolmay qolgan shunda bir davr. Hazreti Umar radıyallahu anhu nima deb ekan desa, Fırat tarafda, Fırat degan Iroqdagi bir daryo bilamiz aynan. Fırat daryosining qishida bir qo'y o'lib qolsa yoki bir tugi o'lib qolsa, Alloh taoloni, Alloh taolo mendan a qo'y nima ishga o'lib qoldi, a tugi nima ishga o'lib qoldi deb mendan so'rashidan ansirayman degan. Ba'zi zayf rivoyatlarda bir tugi putlashib, bir qichi putlashib ketsa, Umar nima ishga yo'lni sen ruslamiding deb hisob so'rashidan men qo'rqim Alloh taolodan degan. Yani demak, o'zining qilgan yaxshiliklari bilan yetinib, men shunchalar ishni qildim endi deb banadinchu, ya'ni ularning nafsiga tamanni berdigan bunday holat bo'lmagan. Hatto Umar radhiyallohu anhu bir kuni zimindan bir samonni olib, men mush bir samon bo'lib qolsam ekan. Meni anam tug'masa ekan. Menchu nasiya mansiya ay unutilib ketgan, hechim bo'lmagan, tilg'im elanmaydigan bir narsa bo'lsam ekan deb bo'lsamchu kashki deb. Kashki deb Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhu Hazreti Umar radhiyallohu anhuga qasd qilingan, xanjar urilgan kuni ey amirul mo'minin, kishilar Janobi Rasulullohga iymon etmay, islom ojiz vaqtida siz iymon etib, islom siz bilan islomni kuchlantirdi. Kishilar Rasulullohni yolg'iz qilib qo'ygan vaqtda siz jihad qilib Rasulullohning qishib turdingiz. Rasululloh vafot bo'lganda sizdan rozi holatda vafot bo'lib o'lib ketdi. Sizning xilofatingizda ikki odam ixtiloflashibchu, ixtilof deydigan narsa bo'lmadi. Shunda adolatlilik bilan hukm qildingiz. Oxiri siz shahid bo'lib o'ltirildingiz. Endi bunchalar samon bo'lsamkan, unda bunda deb bunda hasrat chekib ketishning nimasi nima, sababi nima? Bunda qilishning nima hojati? Degandan Hazreti Umar radhiyallohu anhu nima dedi? Al mag'rur man g'arartumu. Aslida gapinglik aldangan odam ash mag'rur shu. Ani qildim, mani qildim, men degan manda qildim deb deb shu o'zining qilgan ishi bilan gollangan aldangan odam, haqiqiy gollangan odam shu. Alloh bilan qasam, agar butun dunyodagi narsa mening bo'ldigan bo'lsa, qiyomatning, dovzaxning azobidan emas, qiyomatdagi bir qo'rqinchining dan qutulish uchun men ashuni fidya bergan bo'ladi. Ashuning badaliga berib etib, ashundan qutulgan bo'ladi degan. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bir kuni o'zining shogirdlarining qashida o'tirib, tog'andikin shogirdlardan birisi debdi ekan. Men ashabul yamindan bo'lishni orzu qilmayman. Ashabul yamin degan kitob o'ng tarafidan berilgan. Ahli jannat bo'lgan kishilardir. Xo'sh. Faqat men muqarrabildan bo'lishni umid qilaman debdi. Alloh taologa eng yaqin bo'lgan, yuqori martabalik bunday kishilardan bo'lishni umid qilaman degandan keyin Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu o'zining shogirdlariga Allohdan qo'rqishning qanday bo'lganligini, nimani umid qilsa bo'lganligini o'rgatib nima deydi? Men bu yerda bir inson bor. Bu yerda bir inson bor, o'zini maqsad qilib, mencho ay to'g'rilib ketadigan bir yog'och bo'lsam, hisobmi ham berilmasam, mukofotmi olmasam deydigan bir inson bor. Ya'ni demak bu yerda insonda qo'rqish, umid deydigan bir narsa bor. Ikki qanot bilan inson to'g'ri yashaydi. Umidvorlik tarafi besib ketgan vaqtida inson pasiq bo'lib qoladi. Qo'rqinish tarafi haddidan eshib ketgan vaqtida insonning hayoti hayot bo'lmay darvishga aylanib qoladi. Ikkilisidan cho'ng islom bari. Shu bu yerda inson davomli qo'rqinish tarafini kuchlantirib, davomli o'ziga mening qilib solgan amalimni Alloh qabul qilmasa qanday qilaman? Men o'zimni bunda ish qildim degan bilan-chu, Alloh menga bunda muomala qilib qolsa qanday qilaman? Deb mushunda yashash muhim ekanligini chu sahobalar hayotida yetkazgan. Shu payg'ambar alayhissalom yana oxirida bir hadisda men xafa adlaj deydi. Haqiqiy Allohdan qo'rqqan odamchu kechasi uxlamaydi, yotmaydi deydi. Nima ish qiladi desa, Alloh zikr etadi, kishilar ko'rmasa ibodat qiladi, tahajjud o'qiydi, Alloh taolodan iltijo qiladi. Ey Alloh, sening rahmatingni umid qilaman, azobidan qo'rqaman deb duo qiladi. Va man adlaja balag'al manzil. Ashunda kechasi uxlamay, g'aflat qilmay, ibodat qilgan, jihad qilgan, harakat qilgan inson shu manzilga yetalaydi. Deb bo'lib, ala inna sil'atallohi g'oliya, ala inna sil'atallohi g'oliya. Diqqat qilinglar, Allohning tavri qimmatlik. Diqqat qilinglar, ala inna sil'atallohil janna. Allohning tavri bu yerda jannat. Ya'ni Alloh taolo innalloha ishtara minal mu'minina anfusahum va amvalahum bi anna lahumul janna deydi. Shunimi? Alloh taolo mu'minlardan ularning jonlarini, mollarini setib oldi, jannatni berishning muqobilasiga dedi. Bu yerda jannat Allohning tavri bo'ldi. İnsanlar o'zining mollarini, jonlarini Alloh yo'lida beradi. Alloh beradigan tovar nima? Jannat bo'ladi. Bu jannat Allohning jannat Allohning tavrichu bak qimmatli. Unda oson qo'lga kelmaydi. G'aflatda turib, voy Raufur Rahim, Alloh taolo G'afurur Rahim deb umid qilib o'ltirib qo'yganga kelmaydi. Haqiq qo'rqqan kishi Rasululloh degandek kechasi uxlamay harakat qiladi, kechasi uxlamay ibodat qiladi, Alloh taologa iltijo qiladi. Alloh taolo uchun jihatda, Alloh taolo uchun ribat turib muhofazatchilik qiladi. Shunda harakat qilgan odam undan oxirgi nishonga yetalaydi. Diqqat qilinglarki, Allohning tavri qimmatlik, Allohning tavri jannat degan. Bu jannatga erishadigan odamchu Alloh taoloning davomli bizni kuzatib turganligi, davomli bilib turganligi, niyatimizni nimani o'ylayotganligimizni his qilib, shunga yarasha yashashimizni taqozo qiladi. Bo'libmi Ramazonda jannatning eshiklari ochiladi, davzaxning eshiklari taqiladi, shaytonlar bog'lanadi. Ya'ni demak, mo'minga yaxshini qilishga nurg'un sharoitlar yaratildigan, fursat yaratilgan, shunda nurg'un muhitlar insonni eslatadigan, rag'batlantiradigan shunda bir oy. Alloh subhanahu va taolo hammamizni mushu oydan o'zini haqiqiy qo'rqadigan bir his tuyg'u bilan Ramazondan chiqib, bu qo'rquv bilan shu hayotimizda yashab, butun ish harakatlarimiz, muomalalarimiz, oilamiz, ta'lim tarbiyalarimiz hammasida mushu qo'rqinchini, Allohdan ayminishni, Allohni ulug'lashni, Allohning davomli bizni kuzatib turganligini his qilgan holatda ish harakat qilishimizga muvaffaq qilishini Alloh subhanahu va taolodan tilayman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Ko'pdan ko'p rahmat. Haqiqatan, ya'ni Ömər radiyallohu anhu deb bugun nihoyatda ko'p tilga olindi Ömər radiyallohu anhuningki. Shunchalik islomdan burun va islomning ichida mashhurligi, adolati bilan u agar bir yo'lda mangsa shayton yana bir yo'lda mangadigan bir sahoba ulgimiz, mo'minlarning amiri. Uning u ashu chig'ida so'zlangan so'zlarga qarab boqsam, ashundoq fazilatga ega bir inson bo'lib, ashundoq bir natijalarni qo'lga keltirgan zot chig'ida shunchalik ansirab o'zining hattoki o'zining munofiqlarning tizimlikida men bormi deb shundan ansirab ketdi hamdi. Bugun o'ylab boqsak holimizga, musulmonlarning ahvoliga xuddi Alloh burun jannatning diplomini ep bo'lgandek, ular ep bo'lgan aslida dunyoda turib bishorat berilganlarning biri-ku. Bugun ep bo'lgandek hamma ishlarni shunchalik rohat xiyolimiz yo'q, yurishlarimiz insonni haqiqatan o'yga soldi. Alloh subhanahu va taolo bu muborak oyda shulardan o'rganishga muyassar qilishini tilaymiz Rabbimizdan. Qadrli ko'ruvchilarimiz, Shuna qilib bugungi sonimizni mushu oxirlashtiraylik. Haqiqatan so'zlangandek hargiz bu yerdagi qo'rqish deganda nihoyat go'zal echildi. Rabbimiz hargiz ba'zi bir bu so'zning uqumidan xuddi dunyoda biz butunlay har qanday tilda shu zolimdan nimadan qo'rqamiz hamda. Ammo Alloh subhanahu va taoloninki biz mo'minlar uning agar xatolashsak shunchalik ne'matni ato qilgan Rabbimizga tuzkorlik qilsak ko'rdigan oqibatimiz va uning eng muhimi Allohning rahmatidan mahrum qilishdan ansirashdan kelib chiqqan bir andisha bu. Hargizmi Rabbimiz zolim bo'lganligi uchun astag'firulloh nauzubillah bundaq bir narsani tafakkur qilib xiyolimizga shaytonning vasvas qilib keltirib qilishdan muhazara eylash kerak. U Rabbimizning mehribonligiga bandasiga bo'lgan, ya'ni o'zining eng gunohkor bandasigami Alloh subhanahu shu insonni, shu bandani tug'ib 9 oy ko'tarib qo'sqida tuqqan onasidan bakrak mehribon Rabbimiz bandalariga. U qadar mehribon, ya'ni yer yuzida bandalariga Allohdan bakrak mehribon hech bir na inson na boshqa narsani topib qololmaydi. Shundoq mehribon Rabbimiz. Va shu biz osiylik qilsaqmi berayotgan ne'matlarni, uningga itoat qilsaqmi berayotgan bu dunyoda imtihon beryapmiz. Uningga ko'ra harakat qilishimiz, uning rahmatidan, uning mag'firatidan, uning roziligidan mahrum qilishdan qo'rqishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo umr va saatiki ati yangi bir temada ko'rishguncha omon bo'lg'aysizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuhu.